Assalamualaikum. Tuh. Keadaan rumah rusak, porak-poranda, banyak pohon-pohon. Luar biasa. Tuh. Rumah terbengkalai. Kosong. Terus ini. Yuk, kita coba naik ke atas. Kita taruh lihat. Ada apa di dalam? Kosong. Atas coy. Atas coy, atas. Atas coy, atas. Set. Atas coy, atas. Set. Kenceng bener. Aduh, ada yang lihat gak? Mundur. Nah nih, apa karena berhubung masih jam segini ya? Aduh.